Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp hiêng hăng tơlơi mơdah ruă ruê. Ră anai kơmơi hmâo mă hăng tơlơi pơhing mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư, hmâo lu anih lŏn čar anai lĕ jing ta ƀuh. Ƀơi lŏn čar hrơi anai, jing hrơi tơm brơi, jing hrơi anai hmâo tổng thống Joe Biden ñu hmâo trŭn ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, hmâo kơ tơlơi pơtă hăng tơlơi ruă ruê kiăng đĭ piar tơlơi plih ƀơ̆ng laih dơ̆ng wơ̆t kơ drơm gơnam. Mơ̆ng anŭn kơ ñu trŭn, mrô sa ñu trŭn kiăng hmâo tơlơi gêh găl kơ tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn yơh lŏn čar Việt Nam met wa, tơdah hmâo tơlơi gêh găl ană mơnuih kah. Mơnuih lŏn čar pơkŏn dưi mŭt tơma tơlơi sĭ mơlia tơlơi kuih ƀơ̆ng nao rai. Tơdah lŏn čar Việt Nam ñu ƀu hmâo ôh tơlơi gêh găl tơlơi phiăn mơnuih anŭn lĕ jing kơnăp tap yơh. Yua anŭn ñu nao hiư̆m pă tổng thống Joe Biden ñu trŭn ñu pơdah ruă ruê kơ bruă hmâo tlâo kơtrĕč. Mrô sa ñu kiăng phưi ƀing mơnuih dŏ rơngiă pĭ pet ră anai dŏ yăm krư̆, kơnuk kơna cộng sản krư̆. Hmâo 130 dŭm čô. Laih dơ̆ng mrô dua ñu kiăng hmâo tơlơi rơngai hăng tơlơi gêh găl tơlơi phiăn mơnuih, mrô tlâo laih dơ̆ng hăng tơlơi đaŏ. Yua anŭn ră anai mơ̆ng anŭn lu, hrơi anai jing hrơi lơ 11, hrơi anai lĕ răm thư rơbih bang răm gih kơdih hmâo thông tin chính xác minh bạch hloh, kơmơi brơi tơ ih ƀuh klă. Anŭn ră anai hmâo ñu thông tin ñu mơ̆t, thông tin mơi mă kăp tŭm nŭm ôh, met wa ah, kơnơ̆ng ƀuh nao, laih dơ̆ng hăng tơlơi bưp ruă ruê mơ̆ng hrơi tơm brơi truh hrơi anai. Anŭn anai dơ̆ng kơmơi kiăng thâo kơ ruă ruê, yua dah anih Phú Thiện, tỉnh Gia Lai, ruă ruê kơ tơlơi đaŏ. Yua hơget kâo brơi ih lăng rup ƀơi tlôn anai, rup ƀơi anai, rup anai hiư̆m pă ih ƀuh. Rup anai lĕ mơi brơi ih ƀuh. Anai lĕ tơlơi đaŏ ƀing Hà Nội ñu đặt brơi kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Tar ƀar anih mŭt tơpul đaŏ kơ ñu anai. Anŭn ñu lu ană mơnuih ta ƀing ană ƀuôn sang ta, ruă ruê ƀuh ta thâo đaŏ Ơi Adai đôč wơ̆t, anŭn ñu lĕ. Ƀing Yuan kơ đaŏ Ơi Adai mơ̆, ta đaŏ Ơi Adai mơ̆. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh Yuan pơlư tơ ñu met wa. Lợi dụng. Ñu lĕ mơi mơ̆ ih lĕ mơi đaŏ kơ Yuan, mơ̆ kơ Yuan teh čri lah lah, ñu lĕ. Jrai đơi yơh, kiă kriê dăng ta pô mơ̆n, sang jơnum ta pô, wai lăng ta pô, pơh sang anŏ wai lăng sang jơnum ta pô, hmâo liên quan Yuan ôh ñu lĕ. Jrai sel đôč. Yuan anŭn yơh met wa ah, Yuan ih thâo laih. Hà Nội ñu rơngot đaŏ kơnơ̆ng ha čô đôč pô đại diện ha pô sang jơnum, djăp sang jơnum. Anŭn tơlơi đaŏ anai ƀuh mơ̆, ñu thâo ană ƀuôn sang ta. Pơmŭt pih kơ Hội Thánh Tin Lành Thuần Túy Việt Nam, Việt Nam. Ñu pơmŭt pih anăm yơh. Samơ̆ ñu djă akŏ, ñu pơtrŭn. Ih ƀuh yơh. Lăm hơwơ̆t tơjuh, ƀôdah dua blan, ƀôdah sa thŭn, dua wơ̆t ñu nao pơ akŏ Hà Nội. Pô pơtrŭn bruă ñu anŭn. Anŭn tơlơi đaŏ ñu lĕ ƀu djơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Ñu đaŏ ñu lĕ phương thức ñu lĕ ană Jrai tơpê đaŏ ƀu thâo pô, ƀu thâo hluh lĕ hiư̆m pă, ta lĕ ta đaŏ Ơi Adai djơ̆ yơh. Đaŏ Ơi Adai yơh lĕ Ơi Adai. Samơ̆ phương thức ñu dưm lĕ ñu đaŏ kơ Hồ Chí Minh. Ñu dưm rup Hồ Chí Minh anŭn mơi brơi ih Yuan pian nói có sách mách có chứng, tơdah mơi ruê mă đôč lĕ ƀing lĕ ih lĕ mơ̆ kơ mơi ƀlŏr. Hĭ tơ hmâo tơlơi đaŏ anŭn kơ kôh grup trah. Hĭ tơ hmâo đaŏ Hồ Chí Minh, mơi đaŏ Ơi Adai sĭt ñu lĕ ih ƀuh yơh. Ră anai hrơi tơm brơi, blan, hrơi tơm brơi tơm dih tơdang kâo hmư̆ mơ̆ kơ anih ƀuôn Jrŏk Pran. Pơlư kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta kơ mŭt pih đaŏ kơ ñu yơh. Mă dăng Jrai ta mơ̆n, djă akŏ dăng Jrai ta mơ̆n. Mă ƀing dŏ sang krư̆ mơ̆, git gai ƀing ană ƀuôn sang. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai, anŭn ană ƀuôn sang ta pơkơdơ̆ng, pơhiăp hăng mơi. Mơi đaŏ Ơi Adai ñu lĕ, mơi ƀu thâo bruă hơget ôh, mơi thâo Ơi Adai đôč. Anŭn yua lĕ thâo Ơi Adai, ñu lĕ Yuan tŭ, tŭ ñu lĕ, tŭ mơi đaŏ Ơi Adai. Tơdah ƀing ih lĕ Yuan tŭ, ƀing ih đaŏ Ơi Adai tŭ, Yuan kâo brơi ih lăng rup video anai hiư̆m pă ƀing ih mĭn kơ đaŏ Ơi Adai sĭt mơ̆. Hlơi ƀu kŭt tlah ôh mơ̆ng Yuan anai. Yuan akŏ ñu anai, mơi brơi ih lăng rup video hăng tơlơi adoh ñu. Dưm rup Hồ Chí Minh, adoh yơr rơngan. Yuan anŭn ƀă. Anŭn lĕ video anai hmâo 2 mơnit, mơi brơi tlaih čun, mơi pŏk brơi ih tơlơi sem lăng. Hiư̆m pă lĕ tơlơi đaŏ. Ƀing ih lĕ ƀu djơ̆ đaŏ ôh kơ rup trah ôh, ƀu djơ̆ đaŏ kơ Hồ Chí Minh, ƀing ih đaŏ Ơi Adai. Yua anŭn tơlơi kâo pơhiăp sĭt nik met wa. Mơi thâo mơi pơhiăp lu tơ ih hil. Tar ƀar mơnuih lŏn čar Việt Nam hil sel lăm kơ mơi đôč. Hlơi mŭt kơ Yuan ñu hil kơ mơi yơh. Yua hơget mơi pơdah hăng tơlơi nói có sách mách có chứng. Tơlơi anai. Anŭn kơ lu wơ̆t kâo pơtă kơ ană ƀuôn sang. Ƀu djơ̆ ta nao sang jơnum ñu ôh hmâo Ơi Adai met wa. Ƀu djơ̆ ih nao hăng mơnuih tơpul lu ôh hmâo Ơi Adai. Ƀu djơ̆ čut sum yao ao jak ôh, arăng thâo krăn ih đaŏ Ơi Adai. Arăng thâo bruă ih ngă, Arăng thâo kơ bruă ih kơmpŭ. Akŏ ih mơ̆ng ƀơi, phŭn mơ̆ng ƀơi. Ih sĕ anŭn mơ̆n. Yua hơget kơ mơi kiăng lĕ anŭn. Yua dah lŏm ta, mơnuih ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Tơlơi đaŏ hŏk tăm hmư̆ Yuan plư. Yuan tŭ yă akŏ pơgơ̆, pơkŏ, ai gơ̆ kơ ta pơ anai, ta bruă ta mơ̆ ta, anŭn ñu lĕ. Rơngai tơdơi rơngiă mă. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh tơlơi đaŏ Ơi Adai. Boh hiăp Ơi Adai ñu pluh mơta tơlơi juăt pơkŏn, tơlơi juăt tă pơtăn kơ ƀing ta. Ih đăm hmâo yang pơkŏn ƀơi anăp kâo. Samơ̆ ih anai đaŏ ih kơkuh rup trah anai ƀă. Ih lĕ ih hmâo anai kơkuh rup trah. Samơ̆ ih akŏ arăng Yuan yơh brơi ih mŭt tơma akŏ anai. Samơ̆ ih lĕ ih kăn djơ̆ lĕ mơ̆. Yuan anŭn mơi brơi ih lăng rup video. Mĭt wa. Kơkuh rup trah anai lăng ih. Anai mĭt wa. Ok. Ih ƀuh laih, kơ tơlơi anai, tơm mục sư, tơm truyền giảng, tơm mục sư lãnh đạo của Đảng, laih dơ̆ng hăng tơlơi kơmpŭ akŏ phŭn mơ̆ng Hà Nội. Brơi hyu tơlơi đaŏ anai, tar ƀar lŏn ala, tar ƀar anih ta ƀar kwar, ƀơi anih lŏn čar tơpơngư. Yua anŭn lu ayŏng adơi ta, hil nač kơ mơi mơdah kơ tơlơi ruă ruê. Hiư̆m pă lĕ ƀing ih, huĭ Ơi Adai phak kơ hiăp ƀu đôč. Ih ƀuh yơh. Mơi đaŏ Ơi Adai sĭ, mơi đaŏ Ơi Adai biă mă, ñu lĕ, mơi mŭt kơ Yuan. Pơ anai hiư̆m pă lĕ rup video anai, ih lăng mĭt wa. Ƀing anai yơh pơtrŭn tơ ih, Đảng Cộng sản Việt Nam pơtrŭn tơ ih mŭt tơlơi đaŏ anai. Hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Đaŏ Ơi Adai sĭt mơ̆, ƀôdah đaŏ hăng tơlơi prăk mah, ƀôdah đaŏ sum ao čut, ƀôdah đaŏ hăng yua kơ sang anŏ dŏ. Anŭn mơi brơi tơ ih ƀuh rup. Lŏm ta mơi ƀuh mơi ta hrơi rơmprê, hrơi rơmprê blan rơmprê lŏm nač, lu kơtrĕč, mơi mơthưr. Kiăng ană ƀôn sang ta ƀuh. Tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng kơ bruă ngă, laih dơ̆ng rĭm tơpul djuai mơnuih. Anăm lăng kơ tơpă kơkuh kơ rup trah ôh. Tơdu năng tơdu. Ƀu djơ̆ ta tui kơ mơruai, ƀu djơ̆ ta nao sang jơnum prŏng. Ơi Adai ñu ƀu dŏ pơ anŭn ôh. Ƀu djơ̆ čut sum yao ao jăk ôh, Ơi Adai ñu ƀu pĭt. Dŏ ƀơi ih kơkuh kơ rup trah kơ anŭn. Ih ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Ơi Adai sơtăm pah kơ tơlơi anai. Samơ̆ ƀing Yuan ih hmâo akŏ ñu anai tơdưm kơ rup trah, ih lĕ kâo dŏ pơ plơi pla, kâo hmâo tơdưm rup trah, kâo kơnơ̆ng kơmpŭ Ơi Adai đôč. Dăng Jrai ta mơ̆, wai mục sư dăng ta mơ̆, wai lăng sang ta mơ̆, anai dih ƀu ƀuh Yuan ôh. Yuan ñu hmâo mluk ôh. Yuan ñu hmâo mơneč pơmă mĭt wa. Ñu brơi kĭ, brơi ih hră tổng liên hội ñu. Laih dơ̆ng mŭt ih kĭ ƀơi anŭn ih nao jơnum tơ yô, ƀu hmâo pô hlơi mă ih ôh. Samơ̆ ha thŭn ƀôdah 2 blan ƀôdah 3 blan ƀôdah 1 thŭn. Ñu iâu ih nao họp tăm ƀơi anai yơh nao kơkuh rup trah ñu anai. Abih bang hơdră ih kơ ñu mơtrŭn mơ̆ng phŭn ñu anai mơ̆ng Hà Nội anai yơh, ih lăng ƀuh hră anai. Hăng tơlơi đaŏ anai. Yua anŭn mơi kơ mơthưr brơi ih ƀuh lăng kơ tơlơi video dơ̆ng. Hiư̆m pă kơ tơlơi anai ih ƀuh pơñen. Anai mơi brơi ih ƀuh pơñen lăng pơklă kơ tơlơi rup video. Ră anai ih ƀuh klă kơ tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng hăng tơlơi kơmpŭ kơ ñu. Anŭn anai kâo ta kâo pơtlưh hĭ tơlơi pơhiăp kơ ñu, brơi ih ƀuh, mơi pơdah tơlơi anai. Anai, mơi pơdjai hĭ pơhiăp anai. Tơlơi kơmpŭ mơ̆ng phŭn. Tui ñu dih anai. Brơi kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta kơsem lăng. Tơlơi rup hăng tơlơi ñu kơmpŭ ñu lĕ Hồ Chí Minh. Hrŏm hăng Hồ Chí Minh ñu anai yơh, Chúa Yêsu ñu lĕ. Ơi Adai ñu anai. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ, tơlơi đaŏ ta anai lĕ. Ta ƀuh tơlơi anai ta mơak mơ̆, tơlơi đaŏ tŭm đa 10 thŭn, đa 20 thŭn, đa 30 thŭn. Đaŏ lĕ hmâo Ha thŭn đôč ñu mŭt ta mŭt tơlơi đaŏ ñu anŭn jing rơngiă abih bang. Ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ tơlơi anai mơi rơngot abih bang kơ ană ƀôn sang ta, kơ tơlơi mơi tlaih čun, mơi mơdah brơi ih ƀuh pơñen thâo klă. Ih lăng mơ̆ng video anai hlơi thâo mơkrăn pran jua ñu mŭt laih kơ Yuan rơkâo ră ih pơdơi. Anăm mŭt hăng pul Yuan ôh. Yuan ñu thâo krăn kơ ih dih ôh. Yuan ñu thâo kơ Hồ Chí Minh ñu đôč, ñu brơi ih đaŏ đảng, đaŏ nhà nước, đaŏ Hồ Chí Minh. Anŭn ƀu ñu lĕ hiư̆m pă. Đảng trên hết ñu lĕ. Thờ đảng, thờ Chúa Giêsu. Ih ƀuh. Anŭn ñu thờ đảng ñu kah. Yua đảng ñu anai hăng pap ñu mĕt wa, hăng tơlơi anŭn anai. Yua đảng ñu anai yơh kơ tơlơi thâo wai lăng ană ƀôn sang. Yua đảng ñu anai yơh đĭ pơyar hơdip tơlơi mơnuih ƀơi lŏn ala. Yua đảng ñu anai yơh ñu lĕ hiư̆m pă. Mơnuih thâo hơdip đĭ, ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Ñu lĕ mơnuih ñu lĕ ƀu hmâo Ơi Adai ôh. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi anai mơi bơni kơ abih bang ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, yua lĕ mơdah biă anai. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Biă mă tơlơi anai kâo ƀu pơdah ôh, yua kơ mơi pơdah anai mơi thâo lu. Ƀing ayŏng adơi ta, mĕt wa, ană tring ta hil nač kơ mơi. Samơ̆ yua hmâo tơlơi pơčah, hmâo tơlơi lĕ rơi kơ mơi, anŭn kâo brơi pơdah, brơi lui kơ săč mĕt kơ jing. Tơdah kâo ƀu pơdah ƀing ih mơ̆ lĕ kơ mơi ƀlŏr mă, pơhiăp mă đôč. Yua anŭn mơi brơi ih lăng video anai, mơ̆ng pă anai, tơlơi đaŏ phŭn akŏ. Kơ tơlơi anih lŏn čar tơpơngư, ta mă mơ̆ng Hà Nội. Anŭn mĕt wa. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi Jrai New Free, kơ hŏk mơak, ră ruai ka ƀu tŭm nŭm ôh, rơkâo ih bình luận glaĭ mơi hmâo tơlơi pơhing hloh dơ̆ng phrâo, mơ̆ng anai pơ anăp či brơi kơ ană ƀôn sang ta kơsem lăng. Bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ƀing.